Wie heeten jiedrem eenen welkom, dee jie dan opp veschiedne Städen kjikjen, wua emma jie sent. Wie sent vondoag toopjekomen. Dit es veleicht framd, daut wie soo aus dit aus Prädjasch von de veschiedne Gemeinden toopkomen, toom een Video soo aus dit toopstalen. Oba dit sent besondre Tieden, wua wie nu jrod bennen sent. Un wie dochten, daut wia veleicht goot, daut wie wudden aus Leirasch von veschiedne Städen mol von de Omstend mol räden, met de Hopninj, daut veleicht kjenn wie doatoo biedroagen, daut em grooten un gaunzen doa kunn ne Ru, een bät een Fräd mank daut Volkj sennen äwa Dinja, waut passieren. Un soo, daut es onse Hopninj, waut wie haben, daut et kunn halpen, daut Menschen wudden kjennen ruhich sennen en soone Tiet aus dit. Oba ea wie gonen aun de Froagen aun, waut wie vondoag haben, ekj well jlikj onse Rädnasch hia soo vondoag aula väastalen, wäa dee sent. Wie sent aula Prädjasch von veschiedne Gemeinden. Un Jans, doa soo, doa hab wie dan Knaus Schmidt, hee es von de Steinrich Gemeend, hee es uk Direktor von de Bibelschool. Besied am es Ruben Dyck, hee es Prädja von Blumenau. Besied am hia soo enne Medd, daut es David Peetasch, hee es von de Bärwalde Gemeend. Un besied mie hia soo, daut es John Wall, hee es von Lebenswasser. Un mien Nomen es Henry Bruun, ekj sie von de EMG Kjoakj en Rosenthal. Soo, wie wellen fuaz aunfangen met wesse Froagen, waut wie hia soo haben. Un ekj well jlikj bie Ruben auntofangen. Du haudst een Stootje trigj een Video rutjestalt, daut wia een kortet Video, daut es uk opp YouTube. Un du haudst waut wichtje Jedanken doa soo rutjebrocht. Un doa wudd ekj die jlikj no froagen. Du sajchst, daut doa sent een Deel veschiedne Jedanken nu jrod äwa waut aungonen deit enne Welt. Un wie kjennen, daut doa sent een Deel veschiedne Jedanken. Un dan haudst du uk jesajcht, un daut waut wie jleewen, een Dinkj blift daut selwje, dit schieet ons aula aun. Un daut waut et es, kaust du een kjlien bät von et metdeelen, wuarom deetst du dän Video moaken? Waut wia en diene Jedanken bie jewast? Jo, ekj jleew, daut ons jeit daut dise Tiet aula soo, daut wie kjrieen äwa jenuach Information toojeschekjt. Un von beid Sieden, wesse waut see denkjen, daut et nich stemt, un wesse daut et stemt. Un ekj jleew aula met daut foadich woaren, daut jeft Stress, daut moakt schwoa. Un waut ekj uk enwoa es, daut väle Menschen sikj soogoa äwa dit ziemlich sea strieden. Un wan wie veleicht wua toopkomen, daut meist fuaz nu dit gaunze Thema von Coronavirus oppkjemt. Un daut daut eefach doa doa een Striet jeft. Un mie sitt es, daut wie moaken ons veleicht väl met Näwensachen schwoa, wäarent fa ons eene gaunz aundre Realität väakjemt, wua wie seenen, daut werkjlich aul Schwierichkjeiten sent, wua wesse Jeschafta veleicht toojemoakt woaren un wua Persoonen äare Oabeit loos woaren, wua wie en komende Tiet un nu uk aul wesse Menschen haben, waut doa veleicht eefach schwoa bloos kjennen eefache Dinja soo aus Ätwoa kjeepen. Un soo ekj docht eefach, daut et es wichtich, daut wie ons selfst denkjen halpen, daut wie aun de Sachen denkjen, waut daut Wichtichste sent. Un aus Christen es mie daut kloa, daut wie eene Hopninj haben, daut wie rutjeroopen sent, om een Säajen sennen. Un soo ekj well eefach Moot moaken, enne Städ daut wie ons soo sea nu äwa aul dise Sachen schwoa moaken, daut wie no de Noot kjikjen, waut rom ons es, un seenen, woo wie doa kjennen met een Unjascheet moaken un de Hopninj, waut wie haben, wiedajäwen. Soo eene Leesunk to brinjen, medden mank daut aula waut passieren deit, nich? Jo. Wan wie dan ökonomisch denkjen doonen, Cornelio, waut sitst du veleicht aulawäajen, wua du best, veleicht en dise Jäajent, waut woascht du aun de ökonomische Sied, woo deit dit Menschen aungriepen, ooda waut woascht du aun von an? Well, krakjt hia en, waut wie dan sajen, de Nuaden Kolonien. Ekj jleew, wie sent eent von de Kolonien, wua daut veleicht eent von daut weinichste aunjriepen deit, wäajen de Ökonomie. Wäajens dise Kolonien haben weinja Hauntoabeida un weinja Industrie. Es aula Laundesvolkj, waut opp de Stap schaufen un met de Foarmarie doonen, lot et sennen met Veewirtschaft un soo wieda. Von dee Hinsicht haben see wie hia, jleew ekj, nich soo aunjejräpen. Em Vejlikj, wan ekj denkj aun de Städa ooda Leem Korridor, wua väl Industrie es un väl Hauntoabeida sent un soo wieda. Von dee Hinsicht haben see wie hia weinja aunjejräpen. Doch trotzdäm jrippt ons daut uk en jewesse Hinsichten han aun, un dan kaun daut Bilt kjeenmol gaunz sennen, oba em Grunt es et sea weinich. Waut maun hia enwoaren deit, daut Lied komen von ut onse Nobasch Pueblos, dee komen no Äten froagen, daut hab ekj opp dän Hoff aul goot erfoaren, daut dee eefach komen un sajen: "Queremos pan." Daut hab ekj aul väle, väle Joaren nich beläft, daut Lied eefach no Pan froagen deeden. Daut sajcht mie soo väl, daut irjentwua es veleicht eene jratre Noot aus waut wie tus opp dän Hoff enwoaren doonen. Oba krakjt en onse Omjäajent, jleew ekj, es et nich soo schlemm. Kaun oba schlemma woaren, daut es nich, daut et nich kunn, nich soo. Oba em Grunt, Gott sei Dank, bat hia woa wie nich väl von daut opp onse Kolonien en. Ooda veleicht dolla om Corozal, du hast jesajcht, daut veleicht aundre Städen, doa deit et een bät dolla un jie aundre, jie wonen dolla uk om Corozal. Ekj weet nich, es eent von junt wudd jleichen, kjlien bät doamet to deelen, waut jie aunwoaren doonen. Ekj wudd sajen, ekj meen uk mank onse Kjoakjenmenschen moakjt eena daut, un de mieeschte weeten daut Restaurants aus een Biespel, dee haben must toomoaken. Un daut sat doatoo, wua see nu weinja kjennen vekjeepen, bloos to metnämen. Un oba de Oabeida proowen to betolen. Un soo hieet maun uk von aundre Städen, waut doa toojesat haft, ooda waut weens jewess haft must toomoaken. Un waut disen Kaumf haben, aulsoo, woo hool ekj miene Oabeida doawäajen un jäw dee wada een Loon, wan ekj nu lang nich dee Ennomen hab, waut ekj ea haud. Ekj jleew, daut es aul eene Rutfodrunk, waut wie seenen. Nu es dit uk noch bloos eene korte Tiet, waut et es. Wan et wudd aunhoolen, woo wudd jie dit loten? Dan wudd daut Bilt veleicht dreien, nich soo? Un soo ekonomisch, wie woaren aun, dit fangt aun Menschen auntoscheren, eenje Städen dolla aus aundre, oba daut wudd lenja, wan et wudd lenja aunhoolen, dan wudd et schlemma, jleew ekj, woaren. Oba wan wie äwagonen no de jeistliche Sied, John, hia hab ekj dan eene Froag fa die. Waut sitst du mank de Menschen von de jeistliche Sied? Haft dit een Endruck jemoakt, jeistlich ooda veleicht uk emotional mank de Menschen? Waut ekj wudd aunwoaren von, dan denkj ekj aula von onse Kjoakjenmenschen, waut wie doa aunwoaren, doa es mea vetalt von, daut dit Läwen hia es nich aules, waut doa es, nich? Like, wie weeten, daut henjt aun een dennen Baunt. Un soo hastich kaun et toopklaupen. Ekj hab veleicht groot een Jeschaft aunjefongen, daut es fein em Schwunk, un wie haben groote Dreem, waut wie wudden doonen, un daut es nu hastich jestorwen, soo to sajen. Dee Sort Dinja, dee Sort Vetal hab wie mea. Un daut es toopjeknekjt met dän Jedanken, daut wie läwen fa de Eewichkjeit. Un en dee Hinsicht han, wudd ekj sajen, jleew ekj, haft ons daut aul bewäacht aus eene Menschheit, daut wie dolla denkjen un daut wie nich bloos hia fa dise 80 Joa schaufen, wua wie sent, un dan sent wie hia derch. Noch een Dinkj, waut wie moakjen von onse Menschen es, daut see väl Jebäda, Aunfroagen fa Jebäda nenschekjen en äa Office ooda soo, daut see wellen jeistlich wausen, soone Dinja. Ekj weet, en ons Mennonitentum, doa es eene jeistliche Bewäajunk aul lenjre Tiet jewast, like, daut es nich met dit toopjeknekjt. Un soo dee Sort Dinja sent aul väl lenja jewast, wua wie nich bloos hia, oba aulawäajen, wua wie, wan wie rutstrolen doonen onse Bootschoften, wie sent met Menschen connected, gaunz von Paraguay bat nuadlich Kanada. Un eena woat aun, en ons dietschet Volkj, doa es een Hunga fa Jeistlichkjeit, doa es een Hunga fa mea aus ons relijeeset System ons haft jeboden bat nu. Dee Sort Dinja sent wie lang aunjeworden. Oba nu groot kaun ekj nich sajen, daut ons daut sea jeistlich, sea schuwen deit, noch nich. Ekj denkj ea mol aun, waut ekj mol laus von een Schriewa, hee sajcht, wan doa nuscht tweschen mie un Gott es, dan woat Druck mie no Gott schuwen. Un wan ekj dän Druck oba, ooda dee Dinja en mien Läwen, well wie sajen, mien Hab un Goot, wan mie daut es tweschen mie un Gott jekomen, un doa Trubbel es, dan schuft mie daut wajch von Gott. Un soo, ekj jleew, nu sent wie en onse Menschheit, ooda en onse Kjoakj besonda, daut Menschen woaren noda no Gott jeschowen. Oba ekj jleew, wan dit woat lenja aunhoolen, dan woat dee Druck jrata woaren. Vondoag kaun ekj noch nich sajen, daut et sea groot es, oba doa es een gaunz un goa eene jeistliche Bewäajunk en ons Volkj un daut es een jesundet Dinkj. Un ekj weet, wie hauden ver dit doavon jerät, daut veleicht wada goot, eenen Moonat wieda ooda irjent waut, veleicht noch eemol toopkomen un seenen, waut et woat sennen, oba mol seenen, wan de Tiet ieescht bat doa es. Oba ekj jleew, David, du haudst veleicht uk een kjlien bät to dit, waut du wust veleicht sajen, nich? Von de jeistliche, emotionale Sied, waut du veleicht haudst uk jemoakjt? Well, jo, doa es dit eene, waut ekj jemoakjt hab, daut Menschen nu väl hungrija no Gott sien Wuat sent aus verhäa. Un ekj jleew, daut es een positiewet Dinkj. Besonda docht ekj dan, un ekj jleew, ekj erwähnd daut, onse Bibelstunden. Wie hauden soo runt 50 opp Bibelstunden, wan wie Bibelstunden hauden. Soo, nu hab wie äwa 400 Viewers, waut doa kjikjen, wan wie Bibelstunden haben. Un Menschen sent eefach jekomen no de Office, no Seelsorge, wäajens see de Bibelstund jekjikjt hauden. Un de Menschen haben een Velangen, väl jratret Velangen nu no, krakjt dis Druck, daut schuft ons dolla no Gott, jo. Un wie räden doa aul ver, wie dit oppnomen, een kjlien bät von, daut soogoa Menschen, waut ieescht nuscht von de Kjoakj weeten wullen, dee bangen sikj nu no Kjoakj. See wenschen, de Kjoakjen wieren mol op. Nu wudden see well no de Kjoakj foaren. Un ekj wensch, daut wudd nu hia dan uk soo sennen. Jo. Oba wan et woat normal rannen, dan woat sikj daut utwiesen, aus daut een Angstdruck wia, ooda aus daut werkjlich no Gott jebrocht haft, jo. Oba ekj hab jeseenen, daut Menschen sent, mearere Menschen sent sea noda no Gott jekomen derch dit. Du frajchst uk wäajen emotional. Ekj jleew, daut deit en onse Heime, jeft daut een aundret Jefeel, wan de Kjinja sent tus un daut jeft Druck, veleicht fa de Mames, see motten äare Kjinja nu tus haben un sent veleicht toom ieeschten Mol een Liera, ooda soogoa de Maun es tus, wan dee haft nich mea Oabeit, un dan opp eemol motten see sikj opp eene aundre Stof kjanen lieren aus Maun un Fru. Un soo en dee Hinsicht han jeft daut some emotionale Dinja mank de Menschheit. Un dan, weens waut wie en onse Kjoakj wudden aunwoaren. Okay, de näakjste Froag, daut es dan fa Ruben un uk fa John. Beid von june Gemeindes, jie schaufen met Mennoniten un uk Mexikauna. Dee sent beid en june Gemeindes. Woo jie daut aun, daut doa es een Unjascheet tweschen woo de veschiedne Kulturen dit aula aunnämen doonen? Un wan jo, es doa dan eene Jefoa, daut dit kaun Konflikten brinjen mank de Menschheit, wäajen wie veschieden denkjen doonen, mau veleicht en de Kjoakj? Buta de Kjoakj un uk bennen de Kjoakj. Waut saj jie? Waut ekj moakj es, daut veleicht mank beid Sieden Menschen sent, waut daut iernsta nämen un nich soo iernst. Oba wan wie wudden no daut em grooten Gaunzen kjikjen, dan jlikj wudd wie sajen, daut de Spaunische nämen daut iernsta. Un de Dietsche em grooten Gaunzen veleicht nich gaunz soo iernst. Un ekj wudd sajen, daut ekj see daut nich soo sea en de Kjoakj nich, oba eenfach en de Jäajent. Daut et veleicht aunfangt, daut doa jewesse Schult opp daut aundre Volkj noppjelajcht woat. Un daut veleicht wesse sajen, daut dise sent väl too jlikjjeltich un de aundre sajen, daut dise nämen daut väl too iernst. Un soo aus ekj saj, ekj hab uk krakjt en onse Jemeent, see ekj daut nich soo sea, oba en de Jäajent. Un doa es et mie eenfach soo, es daut wichtich, daut wie ons seenen doa to respektieren un uk opp enaunda doa to horchen. Wuarom wäa soo denkjt, aus waut hee deit. Ekj wudd uk sajen, daut doa es een bät een Unjascheet en woo iernst wie daut nämen. Nich daut wie en de Kjoakj, wan doa Trubbel haben, irjentwaut, nich waut ekj weet. Oba ekj wudd daut sea unjastetten, daut wie ons unjarenaunda aus Kulturen respektieren. Un daut wie soogoa, wan ekj veleicht näm daut nich sea iernst, daut ekj denkj soo, daut ekj, een Dinkj waut ekj hia ieescht mol, ekj jleew doa nich mol aun, daut ekj doa een Dach fa mie selfst oppaussen doo, daut ekj nich bie eemol eene Krankheit no sest wäm droag, wua ekj selfst nich aun jejleeft hab, nich? Wan de Krankheit es werkjlich en de Welt, doa sent aul väl Menschen jestorwen aun daut, dee es äwaschlonen. Un daut ekj en dee Hinsicht een Dach wudd doa wäajen väasechtich sennen, wan ekj veleicht uk nich bie mie selfst doa een grootet Dinkj von moak. Soo kjikj ekj doa no. Un daut wie daut respekten doonen. Un wie weeten daut, daut daut es waut een bät veschieden aunjekjikjt von de twee Kulturen. Wie aus Mennoniten, wie läwen väl wieda uteneen, soo to sajen. Wie läwen ieeschtens dolla opp em Launt, wie sent nich en de Staut. Wan wie wua en de Staut sent, wua Hus aun Hus es, un dee sent gaunz dicht toop aula, daut es bloos eefach eene gaunz aundre Läw aus wua wie wonen. Un soo woa wie nich de Menschen rechten fa daut dee nich, ooda daut dee daut too iernst nämen, dee sent en eene aundre Läw foaken aus wie sent. Un oba woa wie uk oppaussen, daut wie daut nich too jlikjjeltich nämen, daut ekj doawäajen oppauss, daut ekj daut nich woa jlikjjeltich wieda droagen, bloos wäajen ekj soo jedocht hab, daut wia nuscht. Un veleicht daut wie uk mank daut aula uk Leew bewiesen, doawäajen woa wie uk veschieden denkjen, nich? Daut es wichtich, woo kaun ekj Leew bewiesen mank daut aula? Un näakjste, David, ekj hab dan eene Froag fa die. Wie haben jerät von de Kulturen von Mennoniten un Spaunische, oba june Kjoakj doa en Bärwalde, jie schaufen uk noch sea mank de Tarahumara. Un dee sent uk en jewesse Hinsicht uk noch aundasch. Jie haben rajcht eene Kjoakj, jleew ekj, aunjefongen met an toop. Waut saj jie, deit dit an nu uk enflussen, de Tarahumara, ooda woo deit june Mission mank an enflussen? Jo, onbedinjt deit daut, jeft daut een Enfluss doa uk. Ieescht mol, wie haben uk dee School, uk dee Kjoakj too, jo. Un en dee Hinsicht haben, un dee wieren ea doafäa reed, dee too to moaken aus wie dietsche Kjoakj, jo. Veleicht uk, wäajen see uk sea von Medien beeinflusst worden un soo wieda. Un uk, jo, ekj wudd sajen, jlikj haben dee uk Angst fa de Krankheit aus wie. Een Dinkj es, daut wie seenen, daut mearere von de Oabeida, waut aul Joaren doa rom jewont haben un soo wieda, dee sent no Boaj jefoaren, wäajens see sajen, see jleewen, en de Boaj woat daut nich sennen. Un ekj jleew an daut meist, wäajens daut es nich WhatsApp, daut es nich Internet, soo doa woat de Krankheit lang nich soo sea hinjaraun komen. Oba woo deit daut, woo jeft daut een Effekt opp de gaunze Mission un soo wieda? Well, wie haben uk Livestream ve'eent. Wie haben Bibelstunden, ekj saj wie, oba dee waut mau en de Mission schaufen, dee haben Livestream, eefach Bootschoft aum Sindach. Dee haben aum Meddwäakj Bibelstunden aun WhatsApp, eefach doa woat dan Audio. Un soo uk jieda Zemorjes eene korte Morjenaundacht. Waut wie doa dolla finjen, dee sent väl dolla froagent aus onse Menschen. Un dee sent väl dolla aufhenjich von dän Leida aus onse Menschen. Soo, wan jie wudden ons Missionsleida, Prädja, nu seenen, dan wudd jie dän meist emma met Phone aum Ua seenen, wäajens hee kjricht sea, sea väl Phone Calls von de Indiauna. Dee wellen weeten, woo soo un waut dit un waut jant un waut deist du von dit. Wäajens dee wellen, wan dee een Video horchen, dee haben daut aundasch wie. Bie ons jleew wie emma, oh, ekj hab een Video jeseenen, dee mott ekj dän Prädja schekjen. Dee sent aundasch. Ekj hab een Video jeseenen, nu well ekj oba weeten, waut denkjt ons Leida von dit? Un ekj jleew, doa sent dee väl riepa aus wie. Un dee woaren sea horchen, waut de Leida sajcht un waut hee deit. Oba daut woat uk ökonomisch, jeft daut doa een grooten Effekt, wäajens daut Jesaz haft sea groote Räajlen jesat, opp uk dee waut doa woaren nenkomen, om de Aupel uttodeenen, un daut kjemt nu krakjt de Tiet. Soo, doa es een ziemliche Besorjnis, waut woat daut aula toop jäwen. Oba dee waut doa em Gloowen sent, dee haben nuscht mea Angst aus wie Dietsche fa daut. Besonda wan see enwoaren, daut äa Leida es ruhich äwa daut, dan sent see uk ruhich. Dan doa hoolen see sikj sea aun, waut de Leida sajcht. Oba soone waut nich em Gloowen stonen, dee sent sea enjstlich. Daut mott ekj eefach sajen, daut see wie, daut dee sent sea enjstlich. Oba em Grooten un Gaunzen, wie wundren ons bloos, woo see methalpen met Livestream, de Bootschoft verbrinjen, see sent reed met Musikj un Leeda un Kjinjajeschicht mettohalpen, soo wieda. Wie denkjen, dee sent sea doa, wua wie sent. En dee Hinsicht. Soo dän Gloowen, daut halpt, daut dee kjennen Ru un Jewessen kjrieen. Krakjt. Dee waut doa em Gloowen sent, toom Gloowen sent jekomen, em Gloowen läwen. Un soo aus ekj säd, un besonda wan de Leida wiest, daut ekj jleew aun Gott un ekj hool mie aun Gott un ekj jleew waut de Bibel sajcht, un daut es äa Anka, wan ekj daut soo doaf sajen. Wie haben hia soo aul jewesse Dinja jehieet, eenje positive un eenje negative, oba ekj wudd jleichen mol een kjlien bät mea krakjt aun dit gonen. Doa sent dise twee Sieden. Doa sent positive Dinja, waut rutkomen doonen von dit aula. Jo, ekj saj positive Dinja, oba ekj saj uk Dinja, waut mie Besorjnis jäwen doonen. Wie wellen ieescht no de positive Sied kjikjen. Jo, jieda eena kaun dan auntwuaden, bloos kort een poa Jedanken. Waut fa positive Dinja saj jie, waut nu jrod passieren doonen? Well, eent von de positive Dinja, waut ekj moakjen doo, es bie mie selfst un uk met onse Lied en de Kjoakj, uk von aundre Lied. Daut es, ekj jleew, onse Dankboakjeit, dee sticht hecht. Onse Dankboakjeit Gott jäajenäwa, daut wie derch aul dise Joaren en Mexiko, waut wie hia jewast sent, emma han kunt Gottesdeenst han. Un daut wie daut nich wellen soo selfstvestentlich nämen. Wie han emma wada jesajcht, en onse Jebäda, ekj staun äwa, woo wie en onse Kjoakjen Gott emma danken, daut wie kjennen toopkomen un uk danken fa de Rejierunk, waut ons daut erlaubt haft. Ekj jleew, daut ha wie aus Mennoniten mol en ons Privilegium dan mol vesproaken. Un ekj jleew, wie sent uk aul ziemlich sea tru jewast, un daut wie daut ziemlich jieda Sindach jedonen han. Oba ekj jleew, nu kjenn wie daut mol seenen, daut et es werkjlich wichtich, daut wie han doafäa jedankt un uk daut wie Gott wada wellen froagen, Gott, lot ons toopkomen. Un ekj jleew, daut es een positiewet Dinkj, daut wie daut nich selfstvestentlich nämen, daut wie kjennen Jemeenschoft han unjarenaunda aus Christen un uk daut wie kjennen een Hus han, wua wie ons trafen doonen. Sindachlich un uk en de Wäakj un soo wieda. Daut jleew ekj es een positiewet Dinkj. Ekj jleew, een wiedret Dinkj es, daut de Jeist nich entwescht mol woaren met Billjas. Daut jleew ekj freit väle. Nu, oba uk aun de aundre Sied, een werkjlich positiewet Dinkj, waut ekj saj, es, ekj jleew, en een ooda aundre Wajch brinjt daut Kjoakjen uk een jewesse toop. Mien Krux es de Mäajlichkjeit, daut wie hia aus Leida von veschiedne Kjoakjen toop sent un äwa daut Thema räden. Oba uk, doa es uk em Hinjagrunt, wua mearere Kjoakjen aun toop schaufen un met Packs von Ätwoa reed moaken. Un wua wie ons nu aunfangen toop to stonen. Un eefach toop kjikjen, woo wie dän Näakjsten deenen kjennen. Un ekj see daut aus een positiewet Dinkj en de Medd von dit aules. Ekj jleew, wan ekj denkj aun onse Erfoarunk, eent von onse Frues en de Kjoakj, dee deed de Gruppen organisieren, waut de Paks moaken bie Banco de Alimentos. Un twee Doag trigj haud wie eene Sitzunk, wua see doavon räden. See säd, daut de Volunteers, ooda de friewellje Oabeida, waut sikj aunjeewen, om doa halpen Paks moaken un aul daut, doa wia bloos noch kjeen Enj to seenen von de List. Ooda doa wieren bloos sea väl Menschen, waut wellich wieren toom schaufen. Von onse Kjoakj, von aundre Kjoakjen, soo see daut de Gruppen organisieren. Un uk waut Menschen doa jäwen. Een Dinkj, waut wie jemoakjt haben en onse Kjoakj, besonda Menschen sent friejäwich. Un Menschen sent froagent, like, wua kaun ekj halpen? Waut kaun ekj doonen? Un de Banco de Alimentos, daut es een Dinkj, wua see kjennen nu groot halpen, nich? Un see sent sea wellich doatoo. Soo, daut es een sea positiewet Dinkj. Daut aundre positiewe Dinkj, waut ekj see, waut veleicht lenjre Tiet woat dieren, bat et soo rajcht rutkjemt, daut es, daut wie sent Menschen, waut niee Dinja utfinjen. Un even en Jeschafta waut toogonen. Ekj weet aul eent ooda twee Jeschichten von Jeschafta, waut doa sent toojemoakt, oba dee doonen nu denkjen aun, ooda dee fangen aul aun, een aundret Dinkj to buen. Ooda wie sent erfinderisch, saj ekj, aus Menschen. En soone Tiet es dit, even aus Kjoakjen, ooda wie aus Kjoakjen, wie denkjen aun, waut kjenn wie onse Menschen deenen? Like, wie kjennen nich tookomen aus Kjoakj, soo waut kjenn wie dee deenen? Un wie horchen no aundre Kjoakjen, waut doonen dee, un wie lieren eena von aundren. Oba weet jie, onse Welt, dee woat sea woarschienlich aundasch sennen no dit. Wan dit uk aule äwa es, oba doa woaren Endrungen komen, waut doa woaren bliewen. Un woo wie aus Kjoakj, like, doa sent soo positiewe Dinja, jleew ekj, un woo wie kjennen Menschen deenen, woo Jeschafta schaufen, ooda uk, wie haben en onse Kjoakj dise Vision, wua wie sajen, Gott leewen, Menschen deenen. Nu bie eemol haben wie mol eene läwendje Jeläajenheit toom Feeten henjen aun daut, aun dän Sauz. Daut es een Dinkj, daut aun de Waunt henjen haben un sajen, daut es wäa wie sent aus Kjoakj. Daut es een gaunz aundret Dinkj, wan wie mol Feeten henjen aun dän. Un daut es bloos een sea positiewet Dinkj fa ons aus Kjoakj un ekj jleew fa onse gaunze Omjäajent. Ekj weet nich, David haft noch waut to, du noch bie? Wie haben noch mea Froagen. Jo, no, ekj jleew daut es goot soo. Ekj jleew, see haben jesajcht, oba dit bloos bestädjen, waut John hia aul säd, daut Jakobus sajcht, siet nich Hörer allein, oba Täter des Worts. Un daut woat sikj kjennen wiesen, woo väl Täter wie haben. Un ekj jleew, daut es jesunt fa ons. Un veleicht wia et nu goot, een Dinkj nu rut to brinjen, waut John hia haud erwähnt, krakjt von de Banco de Alimentos. Daut es krakjt eene Städ, wua derch de ekonomische Loag Menschen kjennen jeholpen woaren. Soo, ekj weet nich, es somebody kaun een kjlien bät mea veleicht vetalen von daut. Doa sent veleicht soone, dee horchen un fält et veleicht un dee weeten nich om dise Mäajlichkjeit. Kaun somebody een kjlien bät von de Banco de Alimentos een kjlien bät vetalen? Jo, doa es een Banco de Alimentos, haud ekj wua waut Äten toopjebrocht. Ekj meen, daut es aul lenja jewast, wua see oame Menschen halpen. Bloos nu es daut een bät soo de Meddelpunkt von onse oame Menschen en onse Jäajent halpen. Un ekj jleew, daut Ziel es, daut see wellen 20.000 Famieljes halpen met Äten fa een ooda twee Moonat. Doa woat uk aul jerät von 40.000 Doosen. Eene Doos, waut see doa toopstalen, un ekj well nich sajen, waut doa aula bennen es, oba daut saul eene Famielje von vea Persoonen fa eenen Moonat Äten jäwen. Un wan daut see dan, dan woaren see nich soo äten, veleicht nich aus wie foaken doonen, oba daut, doch, daut see eenen Moonat en äare Koma waut haben toom Äten moaken. Un doa woat toopjebrocht von de gaunze Omjäwunk. Daut es nich een Kjoakjendinkj, daut es bloos eefach en onse Omjäwunk. Un wan wie doa aunpacken, dan sent wie veleicht nu groot een bät aul vewekjelt met daut, oba dee Menschen sent bloos sea friejäwich, like, bloos Tonnen un Tonnen Schaublen, veschiedne Dinja komen doa toop. Un soo, wan jie Dinja haben, jie kjennen Jelt jäwen, jie kjennen Ätwoa jäwen, sat junt en Kontakt met dän Banco de Alimentos en de Staut Manitoba Plon. Un woa wie daut unjastetten. Oba daut haft krakjt met to doonen, wan onse oamere Menschen em Launt äare Oabeit velieren, dan sent äare Schaublen uk aula, wan dee haben veleicht fa eene Wäakj Äten en de Koma. Un soo, un daut es waut see wellen doa seenen, dee Menschen daut aulsoo to halpen, waut daut oamste sent em Launt, ooda hia en onse Jäajent. Un daut es bloos een, fa ons aus Kjoakj es et bloos aul een sea positiewet Dinkj jewast, daut wie kjennen deenen en dän Wajch. Soo denkjt jie aun, wan jie haben waut toom jäwen, de Banco de Alimentos es eene feine Städ, nich groot, un wan jie waut fälen deit, hia es eene Städ, wua jie daut dan kjennen uk kjrieen. Un wie woaren dan nu äwagonen no de aundre Sied. Soo, dit sent positiewe Dinja, waut wie seenen doonen. Oba doa sent uk Dinja, waut ons Besorjnisse jäwen doonen. Un veleicht kjenn wie een kjlien bät von de Besorjnisse räden, waut jie jemoakjt haben, jieda eena. Ekj jleew, een Dinkj, waut ekj wudd sajen, aun de negative Sied es krakjt de ekonomische Loag, wan Jeschafta toogonen un veleicht woaren some daut nich moaken derch dise Tiet. Un dan jeft daut veschiedne Druck, nich? Mank onse Menschheit, de oamere Menschen, dee motten dan tus bliewen, dee haben nich Oabeit un dan, soo aus wie jerät haben, dan sent dee leicht enj. Noch een Dinkj es uk onse Medien, wudd ekj sajen, en een Wajch bruck wie dee, oba en een aundren Wajch es daut uk foaken daut veleicht waut sea negativ es, wan doa gonen aulahaunt Jeschichten rom un väl von daut haft kjeen Grunt. Un ekj wudd junt sea Moot moaken, wan jie Videos kjrieen ooda irjent Jedanken kjrieen, daut daut sea derchdenkjen, aus jie daut wieda schekjen, wan maunchmol haft daut bloos nich een Grunt, some von dee Dinja. Soo, wie woaren ons nich oppräajen wäajen Jeschichten, waut wäa haft oppjemoakt, waut nich een Grunt haft. Soo, daut es een bät een negatiewet Dinkj aun dit gaunze Dinkj. Noch een Dinkj, waut wie enwoaren von onse Kjoakj es, daut daut jeft Druck en de Famielje, wan de Kjinja sent tus un de Maun es tus, ooda veleicht Ehedruck un Familjedruck. Un soo, daut kaun beides een positiewet Dinkj sennen, oba daut es uk eenjemol een negatiewet Dinkj. Ekj wudd uk dolla von de ekonomische Sied räden, wua, krakjt waut John ieescht aul een bät doaropp kjeem, daut wie haben Persoonen, waut eejentlich bloos von een Wäakjenloon ooda eenje veleicht uk von een Dachloon läwen. Un wan de Oabeit rauf jeit, daut dee plötzlich aun Enj sent. Un daut kaun uk aundre Dinja schwierich moaken, wua wie aul en een Launt wonen, waut väl Schwierichkjeiten haft. Un oba doa sitt mie wada soo, daut es een negatiewet Dinkj, oba daut jeft ons aus Kjoakjen uk de Jeläajenheit, om daut, waut wie jleewen, nu soo uttoläwen. Un werkjlich doafäa entostonen, om en dee Hinsechten han halpen un soo wiet aus waut daut mäajlich es, dee Oat von Schwierichkjeiten soo väatobieejen. Een aundret Dinkj, waut veleicht uk negativ es, to befinjen es, wan ekj denkj aun onse Altenheima un onse elre Lied, waut doa tus sent, han nich kunt dise Famieljentrafens toop han, daut wie ea han, un ekj wudd, doa es eene, daut jeft eene jewesse Eensamkjeit, besonda en de elre Menschen. En de Altenheima, daut, du kaust dee nich besieekjen, soo aus wie daut ea jedonen han. Un uk soogoa de Elren, waut doa tus sent, dee kjennen nich dise Jemeenschoft han, soo aus daut wia. Un wan dan toopjekomen woat, dan es daut meist met een schlajchtet Jewessen. Daut finj ekj aus een negatiewet Dinkj, oba dan uk noch, jleew ekj, daut es uk daut positiewe Dinkj, daut wie lieren ons nu mea schazen, aus wie ieescht han, jo. Un uk wada, daut es nich selfstvestentlich, daut wie emma kjennen toopkomen. Un een aundret negatiewet Dinkj, jleew ekj, waut doa uk noch passieren deit, daut es, daut some von onse kranke Lied, uk elre Lied, dee wäaren sikj fa nom Dokta foaren ooda sikj soogoa nom Hospital loten to brinjen. Un daut dee tus vesieekjen, äare Sachen äwa to brinjen, wiels daut nich daut Vetruen. Un daut es een Dinkj, daut wort ekj jistren noch aun, daut een kranka Maun, dee woagt sikj nich nom Hospital, wiels hee weet nich, waut es daut näakjste dan, jo. Daut finj ekj negativ. Un veleicht, soo aus du sajchst, es veleicht waut Goodet, daut derch dise negative Dinja, woa wie enn, woo väl positive Dinja wie hauden jehaut, nich, waut wie nich schazen deeden. Un soo, daut kjenn wie dan veleicht werkjlich väl räakjnen. Ekj weet nich, aus du mea Jedanken von dit sent. Oba veleicht krakjt aun dit jedocht, ekj denkj aun ons aus Christen. Wie sellen veleicht sest woo sennen en de Welt, veleicht Hopninj brinjen, nich? Un Cornelio, ekj well krakjt die dan froagen äwa dit. Woo sellen Christen sennen en soone Tiet, aus wie nu jrods läwen doonen? Well, daut ieeschte hia soo, ekj hab mie sea jefreit, daut wie aus Kjoakj ons han toopjestonen. Aus daut ieescht kjeem, daut wie sullen onse Schoolen toomoaken, un dan wort romjefoont, moak wie Schoolen too, woa wie nich. Un dan wort wie boolt enn, daut wie sent nich auleen hia enne School. Wie aus Bibelschool beläwden daut, oba ver däm wia daut ieescht noch, Deelschoolen worden toojemoakt. Wie kunnen hia ziemlich foadich moaken met onse dreemonatsche Bibelschool, except fa de eene Wäakj. Un oba onse Deelschoolen worden toop un dan fonen de Direktoren sikj rom, waut doo jie, waut doo wie. Un dan opp eemol wia daut nich soo sea, oh, du best jana un du best jana. Wie wieren ons eenich. Un dee fonen sikj toop. Un dee muaken de Schoolen too. Un aus daut ieescht kjeem bie de Kjoakjen, dan wia wie ons eenich, daut wie wudden ons unjarenaunda romfonen un froagen ons, woo moak jie ut? Un aus daut ieescht jesajcht wort, de Kjoakjen sullen too sennen, em Grunt, jleew ekj, wia wie ons aule eenich, no waut Paulus en Reema Kapitel 13 schriewen deed, daut wie sellen de Rejierunk unjadon sennen. Un daut haft mie scheen jegonen, dit met aundre Kjoakjen toop to doonen. Daut wia nich bloos wie auleen. Daut deed wie toop. Un ekj jleew, wie sent doa aun onse Rejierunk, jleew ekj, eefach een Jehuarsaum jewast un een grootet Väabilt jewast, uk fa onse Omjäajent, jleew ekj. Un woo wie sellen sennen, nu meent ekj, wie sellen ruhich sennen. Nich wadaspanstich sennen, nich jachten, waut sea leicht de Mäajlichkjeit es, met onse Rejierunk ons to vesaten. Daut es kjeen Grunt, Uasoak, opp soone Sach es dit, ons to jachten un to strieden. Un ekj jleew, wie sellen daut Solt un daut Licht sennen. Un fa onse ieejne Kjoakj un fa onse ieejne Menschen, onse Omjäajent, uk fa de Nich-Christenwelt. De Nich-Christen, dee sent ea noch onruhich derch dise Tiet, nich? Oba wie sent veleicht jlikj. Oba wie woaren lota veleicht nich doa komen, nich, John? Un wan wie dan nu no de aundre Sied dan kjikjen, krakjt aule von de Kjoakj em Grooten un Gaunzen. Dit es dan fa David. Waut es de Oppgow von de Kjoakj en soone Tiet aus dit? Besonda wan wie aun denkjen doonen, wie haben nu de Kjoakjen, daut de Jebieda toojemoakt. Wie doonen nich aus Grupp mea toopkomen. Soo, waut es dan de Oppgow von de Kjoakj? Jo, daut es eene goode Froag. Waut doo wie aus Kjoakj? Waut es onse Roll? Waut sell wie doonen? Un ekj jleew, wie haben ons daut aula sea jefroacht. Un dee wie en de Kjoakjen Leidasch sent, doa räd wie een kjlien bät von, daut es een groota Druck opp ons. Wäajens wie sent veauntwuatlich de Rejierunk jäajenäwa, uk onse Jlieda jäajenäwa. Un daut es een bät een Druck opp ons. Un oba onse Veauntwuatunk, onse Roll aus Jemeent, aus Leidasch, daut saul sennen, daut wie de Menschheit Fräd wiesen. Un daut wie kjennen ruhich sennen. Un daut wie en Gott siene Henj sent un nich en de Welt äare Henj. De Welt deit ons nu veleicht jewesse Dinja bemonen, bemotten. Daut kjemt veleicht von de Welt. Daut well wie gaunz toostonen un wie jleewen daut uk. Oba doano sellen onse Jlieda weeten, wie vetruen opp Gott. Un ekj hab to väle Jlieda soo dit jesajcht: Weetst du waut? Corona meent Kroon. Un Jesus siene Kroon es äwa aul de aundre Kroon. Siet sonda Sorj. Jesus woat sikj met de Sienje weeten. Wäajens hee sajcht en Matäus 28, Varsch 20, de latste Varsch en de Bibel: Kjikjt emol, ekj sie bie junt bat daut Enj von dise Welt. Un wan de Weltenj hia es, dan woa wie Gott danken, nu kjenn wie bie am sennen. Oba hee haft ons de Sechaheit jejäft, hee woat bie ons sennen. Un jo, ons woat veleicht nich jieda Dach scheen gonen. Doa woaren Dinja komen, waut ons veleicht bedrekjen. Un soo aus nu eent deit, daut see nich kjennen physisch en de Jemeent sennen, dise Jemeenschoft läwen, dee wie uk brucken. Oba wie sellen noch kloa haben, daut wie haben een Gott. Un dit sell wie, waut saul ekj sajen, eefach äwajäwen aun de Menschen, daut wie vetruen dolla opp Gott aus opp aundre Dinja, wan wie uk nich kjennen Kjoakj haben. Wie motten jewesse Dinja doa eefach respektieren, wäajens wie sent uk en Jesazen, Knalt sajcht daut aul, Reema 13 un soo wieda, waut ons daut kloa wiesen deit, jo. Oba Jesus, wiels hee vesocht woat, un väle von ons woaren nu vesocht, onjehuarsom to sennen, Kjoakj opptomoaken, veschiedne Dinja, jo. Jesus, wiels hee en de Wüste vesocht woat, un Satan säd to am: Nu no 40 Doag, nu moak mol Steena to Broot, du best je Gott sien Sän, du kaust daut, un soo wieda. Un dan säd hee: Daut steit jeschräwen, de Mensch läft nich von Broot auleen, sonda von daut Wuat Gottes. Jeschwista, nämt june Bibel. Lajcht de Medien to Sied, ekj hab uk waut en Haunt, oba well wie daut to Sied lajen. Well wie eefach de Bibel nämen, well wie läsen. Un ea wie läsen, well wie Gott bäden: Hia sie ekj, räd to mie. Un jie woaren junt vewundren, waut daut deit. Un wie sellen eefach aus Kjoakj de Roll saul sennen, daut wie onse Menschen Fräd inspirieren. Daut es eefach onse Oppgow. Un ekj sie dankboa. Dän Fräd äwa dise Krankheit, dän hab ekj, doa hab ekj kjeen Problem met. Ekj sie gaunz em Fräd äwa daut. Un ekj wensch, daut kunn ekj jieda Jlied en de Jemeent jäwen. Wurscht du dan sajen, daut en Werkjlichkjeit de Roll von de Kjoakj haft noch nuscht jeendat? Nä, wie motten bloos opp eenen aundren Wajch doonen, leida. Jo, oba de Roll haft nuscht jeendat. Wie sellen de Hoad sennen fa de Schop, wan wie daut soo wellen sajen. Un de Jemeent saul eefach dit sent, waut jemeinsam de Dinja deit. Un wie woaren daut nu veleicht väl aundasch doonen. Wie woaren eenje Dinja derch een Banco de Alimentos doonen, ooda veschiedne Dinja, oba wie woaren Dinja doawäajen toop doonen. De Jemeent es doa, de Jemeent es doa, wan Menschen Seelsorge fält, daut sell wie doawäajen aula doonen. Un wie sellen eefach de Welt wiesen, daut wie haben een Gott un wie jleewen aun Gott un wie luren no Jesus sien Wadakomen. Un waut aul daut aundre woat besied sennen, doa woat Gott sikj met weeten, wan Jesus sajcht: "Ekj sie met junt." Un een Dinkj, actually, trigj no Cornelio, eene Jeschicht, waut du ieescht haudst von jerät, un veleicht kaust du bloos kort sajen, wiels ekj jleew, daut muak Moot. Un hopentlich woat et de Menschen uk Moot jäwen, von wan Menschen nu tus bliewen motten, waut een Christ dan deit. Un du haudst ieescht eene scheene Jeschicht von eene Famielje. Kaust du daut een bät erwähnen? Well, wan wie nu nich kjennen, jo, ekj hab twee rutstäakjende Jeschichten, waut ekj wudd vetalen. Eent von dee wia, daut wie muaken een Besuch to eene Famielje. Un dan sajcht de Fru: "Väle Menschen räajen sikj soo opp, daut wie nu nich kjennen no de Kjoakj foaren." Sajcht see: "Daut es fa mie noch nich eemol een Problem jewast. Jo, ekj foa hia no de Kjoakj, wan de Kjoakj de Däa veropp es, dan woa wie no de Kjoakj sennen." Oba werkjlich haft mie noch nich eemol soo sea jefält, wiels ekj fia däachlich eene läwendje Jemeenschoft met Gott. Un daut jeft mie eefach eene werkjliche Freid un kjrieech Hut, to weeten, daut de Menschen haben jelieet, met Christus eene läwendje Jemeenschoft to haben. Un daut de Jemeent es nich bloos eene Jemeent bennen vea Wenj. Daut läft maun uk buten, ooda nich mau uk, mau daut, wua maun daut läft. Daut jeft mie werkjlich väl Moot to seenen, daut wan wie uk nich enne Kjoakj sent, daut de Christ kaun een woaren Gottesdeenst tus läwen. Oba hia es noch eene aundre Jeschicht, haft mie werkjlich jefollen. Dis een Voda sajcht es dit to siene Famielje: "Well, wie woaren tus, wan nich Kjoakj es, dan haben wie tus een Famieljengottesdeenst." Un dan jeft de Voda de Kjinja dän Gottesdeenst enne Henj. Wäa well de Programmleida sennen? Wäa well Special Number haben? Un wäa well de Prädicht haben? Un dee musten sikj aula melden. Un hia de näakjsta sajcht: "Ekj well dit un ekj well dit." Un dan hauden see daut uk aul reed. Un hee, wäa jeft die daut? Un daut wia nich aum Sindach zemorjes, daut wia enne Wäakj. Un Sindach zemorjes, dan haben see tus een Gottesdeenst aus Famielje, wua de Kjliena lieed, siene Prädicht to brinjen. Wundaboa. Un wua daut aundre Kjint haft een Special Number. Un de aundra, dee leit dän gaunzen Gottesdeenst doa. Perseenliche Praxis tus. Un daut es een Plus. Un daut sajcht noch mol wada, jo, wie wellen ons wada vesaumlen, wan wie kjennen. Oba ekj jleew, hia es eene Jeläajenheit, niee Dinja to experimenteren un uk to wiesen, Gott, wie sent hia. Un du best en onse Med, aus David aul säd, ekj woa bie junt sennen, wua twee ooda dree sikj vesaumlen, doa sie ekj, en sienen Nomen, doa woat hee enne Med sennen. Un daut haft Gott sikj aul sea bewäsen dise Tiet. Hia es eene scheene, scheene Tiet fa de Famielje, oba eenje Menschen, dee haben derch dise Tiet nich werkjlich eene scheene Tiet. Un hia go ekj dan nu no John. Eenje sent ea noch oppjeräacht derch dise Tiet, un doa sent väle werkjlich, dee haben Angst. Un dee haben nich dit, waut Cornelio von räden deed, wan dee doa soo em Heim kjennen soo stoppen sennen. Dee sent oppjeräacht. Un woo es daut met die? Ekj hab nich jemoakjt, daut du hia soo besied mie setten deist, äwa waut kjemt daut un aules, oba hast du Angst äwa Dinja? Ooda woo steit daut met die? No, ekj hab nich Angst äwa Dinja, oba ekj sie besorcht äwa Dinja. Krakjt aun jedocht aun onse Menschen enne Kjoakj. Ekj meen, daut es, du Fred aul von, daut es onse Veauntwuatunk. Wie sent een bät soo tweschen, eenjemol saj wie, tweschen a rock and a hard place, ooda tweschen Steen un eene hoade Städ. Wan aun eene Sied hab wie de Rejierunk un dee Dinja, waut de Rejierunk sajcht, waut wie sellen doonen, aun de aundre Sied hab wie onse Kjoakj. Un Menschen, waut sikj bangen no de Kjoakj, wan jie mol enne Kjoakj sent un haben veleicht jewesse Trubbels, wan see tus sent. Un soo daut jeft mie eene Besorchnis, waut onse Menschen doonen. Un em Grooten un Gaunzen jleew ekj, onse Menschen, dee haben bloos aul, dee doonen bloos goot, jleew ekj, en väle Hinsichten haben, wan uk aul dise aundre Dinja sent. Soo, ekj sie nich Angst, oba ekj sie besorcht uk äwa de ekonomische Loag, wua wie bennen sent. Besonda doa woat ieescht aul een bät von jerät, daut Launt, wua wie läwen, de Dinja, waut dan doa met toopkomen, wan wie dee hia uk nich aula oppnämen, oba wie weeten some Dinja, waut doa hastich met toopkomen, wan Menschen ieescht hungat, un wan du diene Kjinja nich kaust feeden, dan woascht du waut doonen, om dee feeden, nich? Un daut jeit to vestonen, menschlich aunjekjikjt, bloos daut jeft dan onjemakjelje Dinja. Un daut besorcht mie een bät, some von de Dinja doonen, daut ekj dän Banco de Alimentos een bät schuwen un wua wie uk sea schaufen, wan wie weeten de aundre Sied von dise Jeschicht. Oba ekj jleew uk, waut du ieescht aul säd, von daut Jesus Christus, hee sajcht, aule Jewault em Himmel, opp de Ieed jehieet mie. Nu got rut un siet un moakt Jinja. Daut säd hee to siene Jinja toolatst, nich? Un wie weeten, Jesus es met ons. Un hee es onse Krauft derch soone Tiet aus dit. Hee es, de Bibel sajcht, daut aule Weisheit un Krauft un aules, waut Gott haft, daut es en Christus. Un wan hee aun onse Sied es un hee es met ons, dan es, ekj saj eenjemol to Menschen, wan du en Christus best, dan aules, waut de Himmel to beeden haft, daut es dient. Un, ekj meen, doa woa wie nich jlikjjeltich äwa denkjen, oba bloos mol aun to denkjen, daut en Christus hab wie aules. Un soo, wie brucken ons nich sorjen, wie brucken nich Angst sennen äwa dit, woa wie besorcht sennen, woa wie Reinlichkjeit äwen, eenje von de Dinja. Oba dan woa wie ons aun Gott hoolen. En de ökonomische Loag, een Dinkj, waut ekj onse Menschen hab een poa Mol vesocht to sajen un emma wada saj, es, woa wie nich met dit uteneen bliewen. Weetst, daut traft sikj dan een bät soo, ekj sett bloos tus un du setst bloos tus un wie haben nuscht eena met dän aundren to doonen. Un woa wie daut respakjten, waut de Rejierunk sajcht, oba woa wie nich vejäten, onse Menschen to halpen, waut Help fält. De Elre toom Biespel, ooda soone Sort Menschen. Un daut kjemt dan veleicht een bät doaropp aun. Un soo, ekj wudd sajen, woa wie ons nich sorjen, woa wie no Jeläajenheit kjikjen, wua kaun ekj halpen, wua kaun ekj biefoten, veleicht eent aun eent dolla, wan wie nich en Gruppen kjennen, oba woa wie ons opp Gott vetruen un nich Angst haben un nich sorjen, wan du en Christus best, dan best du aun de jewennende Sied. Un daut saul ons Fräd jäwen. Jo, Paulus sajcht en Reema 5, Varsch 1, hee sajcht, nu daut wie derch dän Gloowen sent jerajcht jeworden, nu hab wie Fräd met Gott un derch Jesus Christus, nich? Un derch Jesus Christus sto wie en de Jnod, daut wie bie Gott aunjenomen sent. Un soo, daut es sea wichtich en dise Tiet, daut wie Fräd haben met Gott. Un daut kjemt derch Jesus. Oba ekj wudd dan nu jlikj noch bie een Dinkj auntuschieren, waut nu uk sea oppkomen deit. Un daut deit jlikj jeweenlich, wan doa groote Dinja en de Welt passieren. Un daut haft to doonen met de Enj von de Welt un een Deel Dinja, waut de Bibel von räden deit. Eena weet je aules, waut en Openboarunk es un uk en Daniel un soo veschiedne Dinja. Un wie sent met soo waut bekaunt nu. Ekj well kloa sajen, wie wellen nich eene Utlajunk jäwen von aul dise Dinja von die. Daut es nich de Punkt. Oba waut ekj wudd jlikjen es, daut veleicht kjenn wie een bät eene Rechtunk jäwen met dit aula. Daut wie kjennen doaderch uk Fräd haben, soo aus John hia uk sajen deed. Un soo, ekj wudd jlikjen een kjlien bät auntofangen met Ruben dan. Eenje Menschen sent krakjt wäajen de Enj von de Welt un aules, waut dee läsen doonen, oppjeräacht. Waut wurscht du jlikjen to sajen, just kort jesajcht, to soone Menschen, waut soo doa oppjeräacht sent? Ekj jleew, een Dinkj sajchst du groots, daut sea leicht, wan soone Dinja aus doa oppkomen, dan räd wie emma wada von daut Weltenj. Un wan wie bloos mol trigjkjikjen no de Menschheit, daut es aul mea mol, waut dee jesajcht haben, daut nu wäajen dit un dit, nu es daut Weltenj hia, un nu woat et meist fuat sennen. Un von doa aun sett wie hia noch sonda Sorjen un räden. Un veleicht bloos om een poa Biespels brucken, ekj jleew, een Dinkj, waut ons nu groot schwoa moakt, ooda twee, daut es krakjt, daut doa eene Krankheit rom es, un uk de ökonomische Loag. Oba bloos trigjdenkjen aun 13. Joahundat fa onjefäa, woat väl jerät von dän schwoaten Doot, wua wesse von räden, daut bie een Dredel von de Menschheit omjekomen es. Bloos trigjdenkjen aun de 1920a Joaren wia eene änelje Krankheit, waut doa romjinkj. Un soo, daut sent aules Dinja, waut wie aus Menschheit eejentlich aul ea mol derch sent. Ökonomisch aun jedocht, wan eena trigjkjikjt un läsen deit, de Tieden no dän Ieeschten, uk no dän Tweeden Weltkjrich, jleew ekj, wia de Welt wiet uk noch väl schwanda, aus waut wie daut soo wiet haben. Un soo, ekj jleew, wie sellen seenen opptopaussen un nich fuaz, wan doa ieescht waut jratret, schwandret oppkjemt, dan fuaz met dän Finja no daut Weltenj wiesen un secha sennen, daut nu es et doa. Ekj jleew, daut de Jeschicht wiest, daut daut nich es. Un ekj denkj uk krakjt, Jesus selfst säd daut eefach, daut hia opp de Ieed, wua wie Triebsal ooda schwoare Tieden haben, väl läw wie veleicht een bät, daut daut saul aula goot sennen, oba wie sent eefach läwen opp eene jebroakne Welt. Un soo daut doa soone Dinja mank komen, daut es eefach Poat doavon. Un oba krakjt waut John uk säd, Jesus sajcht mank daut selfst hia, oba daut bie am woa wie Fräd finjen. Un soo, ekj wudd uk sajen, daut wie daut selfst ruhich sent, wie haben aus Menschheit ea soone Dinja doa jeseenen. Un dee kjennen uk en Tookunft fresch komen. Daut wudd kort miene Auntwuat sennen. Oba ea dan Cornelio een kjlien bät wieda dan opp en dise selwje Froag. Hee haft aul een poa doavon jerät, oba wan wie läsen en de Bibel von de 666 un de Jäajenchrist waut kjemt un de Pestilenz un de Kjrich un aul soone dise Dinja. Eena hieet emma wada, wie haben ieescht von Medien jerät un ieescht waut, eena hieet emma wada von dit. Un wiest dit dan nich gaunz kloa opp daut nu es daut bat doa? Ooda waut wurscht dan uk to daut to sajen haben? Nä, dit wiest noch nich, daut daut Weltenj hia es. Absolut nich. Soo kjikj ekj doa no. Daut es miene perseenelje Auntwuat. Dit es eent von de väle Dinja, dee aul jewast sent, dee sikj wadaholen doonen. Daut es Krankheit un veleicht met jewesse Moten veleicht goot äwadräwen, eenjemol feelt sikj daut opp Städen soo, haft doa noch Wurden von Launt ooda waut emma. Oba daut es eene Sach, dee kjemt un dee woat gonen. Un dan feelt sikj daut soo, nu es daut Welt eenjemol sea dicht bie. Oba wie wellen dit aun daut Dinkj denkjen. Daut es sea goot mäajlich, daut no een poa Moonat wada, dan ran wie wada soo normal, aus wie ea deeden. Ekj weet, väle Dinja woaren noch nich soo normal sennen, wiels väle Jeschafta sent too, dee motten sikj fresch mol wada oppläwen un soo wieda. Oba nu feelt sikj daut Welt eenjemol sea dicht bie, un wiels väl von daut Welt eenjemol jerät woat un väl von daut 666 Numma, waut emma daut schrakjliche Grulen es, jo, wua wie ons nich sellen vegrulen. Daut es kjeene Uasoak doafäa to grulen. Dan feelt wie soo, nu es daut Welt eenjemol dicht bie. Oba wan daut eemol wada waut scheen gonen, wie kjennen wada toop komen, wie sent wada em Gottesdeenst toop un soo wieda, dan woat daut Welt eenjemol sikj eemol wada wiet aufspoaren. Un wie rechten ons no de circunstancias, no de Omstend. Un wie motten ons no de Omstend rechten. Jesus, dee sajcht, daut doa woat noch väl passieren. Un daut es dee aul sajcht Daniel. En de Openboarunk, dee wiest ons noch väl. Un ekj jleew, väl es noch nich en Erfellunk jegonen. Un daut moakt, daut saul ons kjeenmol nich een ruhichet Kjessen jäwen, ooda waut aulemol noch nich lang nich sennen, daut Welt, ekj bruck mie noch nich bekjieren un soo wieda. Ekj jleew, Gott klopt vondoag sea aun. Un dit es bloos een Schrett noda. Un wie sellen von de Numma 666, daut saul ons äwahaupt nich bekjemmren. Wie sellen ons bekjemmren, Gott to leewen, Gott to finjen. Un ons met Gott beschaftjen. Daut Numma 666 es nich en diene Henj, uk nich en onse Henj. Met daut sell wie ons nich mol beschaftjen. Wie sellen ons beschaftjen met däm, waut de Bibel sajcht. Gott leewen, Menschen leewen, daut Evangelium rutbrinjen un de Menschen reed moaken, toom wan Jesus Christus woat wada komen. Un maunchmol beschaftjen wie ons met daut, waut wie nich vestonen, väl to sea, un met daut, waut wie weeten, waut wie sellen doonen, strenjen wie ons nich sea jenuach aun. Soo, ekj wudd dit toopkomen, waut wie disen Wajch hia sent, waut ons aunspornen, daut to doonen, waut wie werkjlich sellen opp dise Welt doonen. Un nich to hucken opp de schwoate Dinja, waut ons emma soo grulen doonen, un soo, daut Numma 666 un soo wieda. Wie nich aun daut, wie doonen, waut wie aul sajcht. Goode Dinja doonen. De Banco de Alimentos, waut bie Kilometer 14 es, daut es een wundaboaret Dinkj. Un daut wiest noch eemol wada, un dan von woone Kjoakj du kjemst, wie kjennen ons aule unjarenaunda halpen. Un dan von woone Kjoakj du kjemst, ooda aus de Mensch äwahaupt nich bekjieet es, dän well wie Äten brinjen un dän well wie daut Evangelium vetalen. Soo, ekj jleew nich, daut dit Welt eenjemol dicht bie es. Daut es, Gott klopt bloos noch eemol wada dolla aun, opp de gaunze Welt, un uk besonda to de Jemeent, jleew ekj, roopt Gott, wajcht opp. Ekj foda von junt, dee sellen rutgonen. Es bloos wada een Stoop no de Welt, nich? Wust du veleicht waut sajen? Jo, ekj mott bloos daut bestädjen, waut Knals doa sajcht. Mie es een Spruch en mien Läwen von Bieekja, waut ekj jeläst hab, een Spruch, waut mie sea, sea wichtich es, un daut es een Spruch von Corrie ten Boom. See es eene Fru, waut eene sea schwoare Tiet em Tweeden Weltkjrich. See wort no Sibirien jeschekjt, see must unja sea hoade Omstend, 40 Grod unja Null, hold see aun em Woolt met eene Schnäd Broot een Dach. Daut wia eene Fru. Oba mie es sea interessaunt, wiels ekj dit mol laus, un sajcht see: "Sorj die nich om daut, waut du en de Bibel nich vesteist. Sorj die om daut, waut du vesteist un nuscht met deist." Un wie haben nu soo väl Menschen, dee sorjen sikj bloos om daut, waut see nich vestonen. Woo es daut 1000 Joa Rikj? Woo woat daut sennen? Woat de Trübsal sennen, no däm waut Jesus es ieescht mol komen, de Christen haben, woo wie daut beläwen un soo wieda. Well, ekj jleew, de Bibel es ea noch kloa doamet, oba soo aus see sajcht, wie wellen nich, oba weet jie waut? Wan wie ons om daut sorjen, waut wie vestonen un nuscht met doonen. De aundre well wie daut Gott äwajäwen. Un ekj wudd dan jlikj uk fuaz bie die dan uk bie de näakjste Froag dan uk stalen. Waut es daut, waut wie wudden dee jlikjen werkjlich uk to sajen derch dit aula? Dus waut well wie de Menschen weeten loten derch disen Video? Numma eent, well wie ruhich en Gott sennen. Eefach sicher an seiner Brust, soo aus een Leet sajcht, jo. Secha aun Jesus siene Brust. Siet ruhich, well wie aun Gott jleewen. Wie wellen junt eefach opproopen, well wie ons nich loten von de Welt rejieren, well wie ons loten von Gott rejieren. Nu meen ekj nich soo sea, daut wie nich jehuarsom sent, wan de autoridades ons Dinja vebeeden un dan wadaspanstich sent. Daut es nich waut ekj meen. Oba well wie ons gaunzet aus Kjoakjen, well wie eefach disen Fräd aufspieejlen. Un soo aus hee aul säd, wie sent Solt un soo wieda, Licht opp de Welt. Daut de Menschen daut seenen. Un waut wie muchten besonda vondoag rutjäwen, daut es, daut en Jesus hab wie aules. Hee es de Anka von aules. Un daut Menschen eefach wudden sajen: "Ekj jäw mien Läwen no Jesus, un wan Jesus morjen kjemt, je bäta fa mie. Je bäta fa mie." Wuarom? Wäajens et hia derch, dan sent doa, wua wie aula no sträwen wellen, wua wie ons no bangen. Soo aus Paulus sajcht: "Stoawen es mien Jewenn." Wuarom hab wie soo Angst? Soo, ekj mucht eefach sajen, ons Ziel es, junt Fräd to jäwen. Un hia es dan uk bie de Froag, wiels du rätst dan uk to soone, waut Christus han, wie haben aul eenmol doavon jerät un jehieet, daut Menschen, dee een Gloowen aun Jesus han, dee sent irjentwoo ruja, de mieeschte. Oba hia sent secha soone Menschen, dee woaren horchen, ooda dee woaren kjikjen, dee han Jesus goanich. Dee kjanen am goanich. Un hia es dan de latste Froag, waut ekj dan hab hia dan fa John. Waut sajchst du to soone Persoon, dee disen Fräd von Jesus nich han un dee daut oba wellen? Wie han Jeschicht em Oole Testament, wua Israel, see sent tweschen Ägipten un daut veheetne Launt. Un doa hauden see bie eemol groote Trubbel. De Trubbel kjeem wäajen äa Onjehuarsaum, oba see hauden Trubbel, doa kjeem Schlangen mank, dee beeten an. Wie kjennen sajen Coronavirus, un daut beet an, un see storwen doaraun. Un de Menschen fungen aun to schrieen, ieeschtens no Moses, hee wia de Leida, un daut es, wua wie dan daut Bilt emma hangonen. See fungen aun no Moses to schrieen, un Moses jeit no Gott. Daut es mie een interessauntet Bilt, daut Moses jeit no Gott. Un wan ekj aun mie aus Leida denkj, wua go ekj han, wan ekj mie nich Rot weet met de Menschen, nä? Un soo, hee jeit no Gott, un dan sajcht Gott: "Doo eene Schlang moaken von Brons, doo dee opphenjen, un wäa doa han kjikjt, dee woat läwen bliewen." Un waut mie doa aun de Jeschicht interessaunt es, hee sajcht nich, wäa doa han kjikjt un dan noch met Grootmama äa Schmäa aunschmäat. Wäajen see woaren uk ha Dinja jehaut en äa Läwen, veleicht Tee aufjekoakt, ooda een Schmäa jemoakt, ooda irjentwaut. De Doktorie to dee Tiet wia nich soo entwekjelt aus see vondoag es. Oba see hauden gaunz natieelich Dinja, waut see brukten, toom äare Schlemsen aunschmäaren. Un soo Gott sajcht: "Kjikj no de Schlang." Un dan en de Unjahoolunk met Jesus, tweschen Jesus un Nikodemus, dan sajcht Jesus to Nikodemus: "Ekj woa oppjehongen woaren aus eene Schlang, ooda soo aus de Schlang doa en de Wiest, ekj woa oppjehongen woaren, un wäa no mie woat kjikjen, ooda hee sajcht, wäa aun mie woat jleewen, dee woat läwen." Soo, wan du en Trubbel best, veleicht grulst du die, du weetst goanich, soo to sajen, haft die de Schlang jebäten, un de Sindschlang haft aule von ons jebäten. Oba nu sent wie veleicht en eene Tiet, wua wie ons een bät besorcht sent un wie grulen ons un wie wundren, woat daut Weltenj sennen, woa ekj stoawen aun dit. Kjikj no Jesus. Jesus es jestorwen, hee es begroft, hee es oppjestonen fa die. Un Jesus sajcht: "Wäa no mie woat kjikjen, wäa aun mie woat jleewen, dee woat läwen." Un doa hinjaraun hab wie dän gaunz bekaundsten Varsch en de gaunze Bibel, wua Jesus sajcht, daut Gott leeft de Welt soo sea, un doa best du met enjetalt, Gott leeft die soo sea, daut hee sienen Sän gauf, toom daut du kaust aun am jleewen un doaderch eewjet Läwen han. Un soo ekj well junt Moot moaken, wan du nich Jesus kjanst aus dien perseenlicha Erleesa, roop am aun. Paulus sajcht en Reema Kapitel 10, daut wan wie von Hoaten jleewen un met ons Mul bekjanen, dan hab wie daut eewje Läwen. Dan hab wie de Seelichkjeit. De Jefenkjniswajchta en Aposteljeschicht 16, dee fruach Paulus un Silas: "Waut saul ekj doonen, daut ekj seelich woa?" Un see säden: "Jleew aun däm Harn Jesus Christus." Un soo daut es waut ekj die well sajen. Derch dän Gloowen aun Jesus Christus hab wie met Gott Fräd. Wie haben de Jerajchtichkjeit ver Gott, dee bie Gott jelich woat sennen. Daut hast du bloos en Jesus. Un soo ekj well die toroden, roop Jesus aun, jleew aun sienen Doot, sien Bejrafnis, siene Auferstehung, jleew daut, waut hee fa die jedonen haft. En aundre Wieed, kjikj no daut Kjriez, kjikj no Jesus, un du woascht läwen. Un soo, wan du Jesus nich kjanst, well ekj die Moot moaken, daut du Jesus aunnemst, du kaust to am bäden, du kaust en dien Hoat jleewen, un dan vesprakjt Gott die, en de Bibel vesprakjt die, daut du hast eewjet Läwen. Du kaust Fräd haben met Gott, du kaust reed sennen, toom Jesus bejäajnen to irjent eene Tiet, un du kaust bloos eefach met Fräd derch daut gaunze Dinkj gonen. Soo, met dit well wie junt aule vondoag entloten. Wie hopen, daut et haft kunt Nutzen sennen fa junt, daut jie kjennen Ru finjen derch dit. Un daut, soo aus John sajcht, wie wellen et nich lenja loten, vondoag es de Dach, toom Jesus uk aunnämen. Un ekj wudd junt uk Moot moaken, jieda een von junt, ekj jleew, es dicht bie irjentwua, wua doa Persoonen sent, dee junt halpen kjennen, Prädjasch, Jemeenten irjentwua, aundre Christen, dee kjennen junt halpen, dee kjennen junt leiden. Got doa han, wan junt Help fält, daut phone an opp. Un dee woaren junt halpen. Un wan wie kjennen junt halpen opp irjent een Wajch, wie sent uk wellich. Ekj stal mie väa, wan junt irjent waut von ons fält, jie woaren ons uk kjennen finjen. Oba ekj jleew, doa wua jie sent, jie haben jlikj uk väle Menschen, dee junt uk halpen kjennen. Wie wellen daut utnutzen. Un wie wellen fa Jesus läwen en dise Welt. Mucht Gott junt säajnen.